Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa, ono de. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Mejo Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eid Mubarak mor báiyain. Minal aidin, kulli am wa antum bi khair. Añára no ze zenna maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore sóhi salamot asé raikké buli acá gorí, alhamdulillah. Aidde bosór Ramzan Córifor ruzar yó añára onora bekkúnore Allah subhanahu wa taala nosib gorouk, inshallah, biiznillah. Amin ya rabbil alamin. Yar baade nizor koum Ruáinggare kissú de asé message hísabe hotá hoitam mone hoódde mor báiyain, dekídde ehón añárar koume de asé háram edde hálalor forok gorí no fare, bicí maincé, jaiz edde najaizor forok gorí no fare, hók edde batelor forok gorí no fare, munafek edde háin ókkoloró aijjó de asé, ítara mafi no fare, buzí no fare, siní no fare. Hétolla buli zeddúr dekír mor báiyain nizor koumore, endilla koumor uore bura hálot solodde okto maze. Hon hotá hoçé hoilé hondilla óibo de zinis iínoré aññí zeddúr buijjí, fura Ruáingga koumore buzái dibolla saidde Allar modot loi bazi ókkol. Foila cúrur maze aiyó Ruáinggar self defense goróiya tonzim, zibar nam ARSA. Aññí uddúr lamar no zaiyum. 2016 óite, 2017 óite aijja foijjonto Arkanor zominor maze ítara hondilla gorí ítarare Allaye hefazot gorér, hondilla gorí nizor koumor self defense gorér, onora só. Ebbe aññí ekku duró no zar, aijja haillar hotá só, aijja haillar hóbor só. Bútire elakar maze Kajjapa hoódde, Kajjapa, Allicong, Rammi Guna ne ki nam, aró ki ki nam asé. Onora yíanor hóbor só, aijja haillar hóbor só. Yar age, ruzar tokriban hoddin age, onora fúinno, añáttun farar nam án fora giyé goi. Mog bagi ókkole Ruáinggar fara gorí zulum gorédde eçé, Mog bagi loiyóre mukabela hone goijjé. Ruáinggare basai hone goijjé, keting hone goijjé. Toi ehón bútire hárir maze hone gorér, hon tonzim íba, zibar nam ARSA Alikin hoódde íba, zibare fura Ruáingga koume support goré, ar zibattu héndilla uggwá hátiyar dóijje de bahádur, hók edde hálalor sáte ham goríbo de héndilla uggwá tonzimor zorurot. Koume buzí fariyóre, koume íbare 95% zen maincé Ruáingga ókkole íbare support goré. Alhamdulillah, Allaye hefazot gorér, ítarare hár mikká, hár kodomot Allaye zitaró. Tóile mor báiyain, kissú maincé ar kissú murubbi ókkole zinis yían taráttu hozom noó. Tará nize yó hoói fare, ítara hókkor sáñte ham gorédde yían. Taráttu zinis yían hozom noó de kiyólla, kurusilla, dholar edde euro hamaibólla, nize de asé dhoóñr kuwalaibólla. Tará zendilla furan adot ekkán táigiyé de zinis yíane ítarare de asé sogór maze forda aní felaiyé, tará hók edde batelore forok gorí no farer. Aññí zeén yar agottú hoiyí, jaiz edde najaizore forok gorí no farer, hálal edde háramore forok gorí no farer. Manúic iíne ki hoó dóijje? Ehón aiyóre ki hoó dóijje? Hoó de ARSA hoó de Bormar dalal. Iín bicí áñce de hotá, wallai eleze. Bicí áñce de hotá. Hoó de ARSA hoó de Bormar dalal. Dalal honnúa sobutor sáñte zennúa asé íbare dalal no hoór. Buijjó né? Zíbar honó sobut nái. Tuáñrttu hásot lage, tuñí deí no faró de tolla, tuáñrttu ki lage de, tuáñr kurusi íba hári laibo de malla, hálake íbar age, yar age clear gorí hoói diyé de asé. Añáttu kurusi zorur no. Tuáñra kurusi tuáñra loiyó. Añárar loi mili zuli ham goró. Koumor hók olla buli. Házar moto íba abas diya, hatta aijjó foijjonto abas diya asé. Lekin tuáñrttu yían biccác no lage hotá. Tuñí dehódde, tuñí buzódde, Ataulla añár kurusi hári loi feledde. Ataulla añár fecá lati maredde. Yían buzíyore tuñí, onora zará íbar loiyóre ducmoni laiggó, ham iín onora goródde, yían olla goródde. Sobutor sáñte Bormar dalal, Mog bagir dalal dehá diya foredde óile, bekkúne deikkó. Aññí yar age hoiyí, onora dekíyore no dehódde. Jaiz edde najaizor forok gorí no faredde. Háram edde hálalor forok gorí no faredde. Hók edde batelor forok gorí no faredde. Faille yó onora koumor mottú zahir no gorór. Onorar sogór maze forda aiyé de hásote. Hotá buijjó né? Aññí onorare dehái dibolla házir ói aijjé. Dalal hare banar, dalal honnúa. Foila cúrur maze aiyó, zero point ore hone mara óiye. Zero point yíanore maron Bormar hók no, Bormaye maille yó UN e dóribo, Bangladece maille yó UN e dóribo. Zinis yíanore, zero point ore hone maraiyé de. Zibáye maraiyé íbar mukóttu fúinno. Añáttu endilla ganda maincór nam luwa no forer. Aijjó foijjonto íbar sautiya, íbar awaz, íbar voice message online or maze asé. Aró muúmikká endilla Ruáingar de asé koume íinoré tarik hísabe rakíbo, sóbut hísabe rakíbo. Zibáye mara faiyé, íbaye nizor muké hoiyé 0.9 mail. Yá ekkán sóbut. Iín keéngorí mara faiyé dé? Mog bagi radde, militari radde, Bangladecór haliyan hókumot gorédde, e zalem hókumot, híbar dalal boniyóre tará, híbar tabbe boni, híbar dalal boni, ítara théla loi, ítararé muúntu di, 0.9 re taba goijjé dé. Kiyólla ítara nize baade honódin gorí no faribó. Nize baade yían 0.9 maillé, UN yían maze dóribo, yían UN or zaga, yían UN or kaida kanunor hélaf óibo de. Ítararé muúntu di, tará hoiyó fare. 0.9 re taba goillé. 0.9 maze 8000 manúic hoó moijjé dé. Sai hoó sai. Óde óde pablik ókkole zulum goijjé dé, mozlum ókkole zulum goijjé dé. Yá ekkán sóbut. Dusra nombor maze kembor halot só. ARSA goribi né, ARSA goribi né, en hoiyóre hodún manúic baijjé mari félaiye. Hátta aijja foijjonto. ARSAr maze hozon baijjé, ARSAr manúic hoó sai. ARSA ar goribi né, en hoiyóre hozon baijjé, hozon maijjé. Dehái faribá né? Dehái no faribá. Tar baade ó ki hoó dóijjo? Óde ARSA óde militari tabbe. Hé, ARSA militari tabbe. Aró diyan añí sóbut dehái di. Ebbare taza torin sóbut. Tinnúa Ruáingar murubbi Ruáinga rifuji kemfor maze visit goríyore Lama elaka maze zai, ítara nize baze Bangladecór APBN fulicor sáhara loi Mog bagi ókkolor Thumiya Naingore mate aní, ítarar théidang ókkol ziín asé Thumiya Naingor, bekkúnore mate aní, Mog bagire besi félai de, Mog bagire letthu goríyore, tará ham gorí de, mani wada hát goijjé de, sóbutor sáñte fura Ruáingaye fúinno. Tóile yá uggúa dalal. Tóile dalal honnúa? Ziíne Mog bagire letthu goijjé, Bangladecór sáhara loi, Lamar maze, íba dalal hoó no za. Dalal haré hoó za de? Dalal híbare hoó za de. Tar baade yó ítara ki hoó de, arekkán hoó de Ruáinga, ARSA hoó de tonzim íba hoó de militari dalal. Arekkán sóbut dehái di añí. Bana sirif Lamar enti Mog bagir loi letthu goijjé de baade, letthu goríyore baade yó óde óde okto íbar maze, kemfor maze Aung Zaw Win ore mate aní, Aung Zaw Win íba honnúa? Aung Zaw Win íba honnúa? Añí de íbare musolman no hoiyum. Musolman óile, musolman hoó de íbaye ar uggúa insanore sóida gorí no fare, cirik guna. Añár nizor sóke dekí íbaye Min Aung Hlaing ore sóida gorédde. Añár nozoror maze íba de musolman hoó no za, añí musolman no hoi. Aung Zaw Win ore kemfor maze mate aní, militari loi Ruáingar fuain loi dua, héçe kessú ARSAr fuaindóre héçe kessú besi félai. Sóbut dehá foredde óile, onora, añí yar age hoilam, Saint Martin or enti tinnán ne hoón buthuk goríyore, 300 na naki 200 Ruáingar fuain, ARSAr fuain ín, ínore militari besi félai de, ínore gosái dibálla buli, ítara buthuk tuliyore gúra de deikkó onora. ARSAr tonzime hóbor faiyore, taráre farar de yíanor entezar maze tará boi accíl, keén goijjé ar hóbor no óiye. Tóile yá uggúa dalali. Tóile iín bekkún dalalor sóbut ókkol. Mog bagire dhátu dalali goijjé, Mog bagi tabbe boni, ARSA tonzim murubbi ókkole, ar dhátu militari o beci. Accá, tuáñrattú Mog bagire gom lage, Mog bagire beci. Thík asé, Ruáinga híin beci de kiyólla, militari zalemore duñraibólla. Ar moto militari kiyólla besila? Ítara de Mog bagire beci de na, moha militari maribó. Tuáñra to hoiyó faro. Militari ziín beci, híin Mog bagire letthu gorí ham gorá diyé de, ARSA ítarar guli no moribó. Ek hoó sai. Tóile de tuáñra Ruáingar fuaindóre maribólla goródde. Militari ki Mog bagire no maribó né? Héçe Ruáingar fuaindó moribó. Tóile tuáñra ki iín bála goijjó bazi ókkol? Ei duggún dalalgiri gorí, hé duggún tabbigiri gorí, tar baade ki hoó de? Hoó de ARSA, hoó de militari tabbe. Auzubillahi minash shaitan. Ó bazi ókkol, hotá bekkín tuáñra zano de niki? Ar ze duggún ferabbazi, dagabazi ókkol goillá, video clip ókkol banai banai, maijja gáñthi hoó dinore añára maijjí de, eén de, oón de hoi, yá hoó din de, dukabazi goillá. Ebbare dukabazi, ebbare saf saf nozor aigiyói. Yar baade yó hédinna Jomuna media hoó de íbare de asé matai loi zai. Híyan maze Bangladecor zongolot loi zai, ere de asé. Añára hoó de, eén de, oón de, hók loi zaiyum de, ei sei. Ó Allar kuduroti, iín eduggún drama. Ziínor honó hakikot uddá nái. Fura koume gura fuainde de buzí faijjé tuáñra dalali. Tuáñrar de asé niyot sóiyi no de yían. Buijjó né? Tuáñra dagabaz, dukabaz, ferabbaz de yían, buijjó? Tar baade tuáñra dóri ki hoó dóijjo? Hoó de ARSA, hoó de dalal, militari dalal. Auzubillahi minash shaitan, mor bái ain. ARSAr zibá sodor asé, híbaye Arkanor zobinor maze enkilab ainné de, Ataullaye. Añí yar age hoiyí, híbar kes duniyar dhoóñr dhoóñr criminal court or maze soler de onora dekór, híbaye mon mani ham gorí no fare. Íbattú baár kule ofis asé, baár kule íbattú loyar ókkol asé. Buijjó né? Duniyair lo loiyóre lobi gorédde, duniyair lo mozin, íbattú híndilla kaida kanun mozin ofis asé. Íba íin loi ham gorédde. Buijjó né? Íbar baáror zin duniyair loi lobi gora fore, híinor maze íbar honó dakél nái. Íbattú ziyán fusár goré, yíanor zuab dibo de. Íba híinor maze mani át di no fare. Híinor maze íba mon mani hotá hoi no fare, mon mani ham gorí no fare. Íba ziín moidanor maze asé, moidanor ham íbar ham de. Moidanor maze íba gorí faribo de. Baár kule neeli íba de asé, hé, duniyair honó hotá sára, íbar de asé zibá duniyair loi lobi gorér, hé tonzim íbar loya ókkolor hotá sára, íba militari loiyóre letto gorí no fare. Híin duniyair lo mozin no. Zodi goijjé dile fura koum dubi zaibo de yían, íba zane. Buijjó né? Toi zará tuáñra Mog bagi loi, giya militari tabbe ARSA en hoór bazi ókkol, onora zani fúniyóre yíakkán, mani bekufai dóra noiddo kela bekufai hoidde hoó fare né? Tuáñra yar age hoilá de asé. Hóde ARSA re hóde, beng mare yá Mog ókkole dóri diba lage. Tobe ki Arkanot kessú nái. Ataullah de yói. En hoilá de. Ódode gal yíane hoilá diya. Hé gale aijja amotto militari tabbe en kengori hoór, Ataullah amotto hoto aiccé. Eduggún patpari, eduggún dukabazi, dagabazi, koum loi kela gorór bazi. Koum de tuáñra fakka fakka gorí sini félai de. Tuáñra dagabaz, dukabaz, batpar diyan. Buijjó né? Galottú hotá zendilla yendilla ken hoito mone hoó. Eduggún zeto matiba, eto fasiba. Hotá buijjó né? Ó háin ókkol. Murubbi ó zeibá ó. Ataullah loiyóre fun giya ki diba, zeto matiba, zeto fedar fedar goriba, heto fasiba, buijjó né bazi ókkol? Nizam mari sai táko, mone no hoilé tuáñttú yíanor maze hát no diyó. Tar bade yó mon mani hotá, e batpari no goijjó, buijjó né bazi ókkol? Tuáñra ziín yar age goijjíla, hoóila híin ekkán sóiyi no, bekkún fel. Buzí fari bade tuáñra arbaró noiya gorí batpari cúru goijjó. Dalal hoiyóre. Héndilla honódin ói no fare. Militari loiyóre letto gorí Ataullah ham gorí de yían bilkúl ói no fare de hotá yían. Ataullah tor bekum no. Ataullah to kaida kanun asé. Ataullah to loyar ókkol asé. Ítarar loi duniyai loi lobi gorí íba ham gorédde kella. Híbar insáf duniyai dhoóñr criminal court or maze solodde tolla. Híba zodi militari loi duniyair, mane honó criminal court or de asé order sára, Court of America r order sára, OIC r order sára, híba zodi militari loi letto gorédde óile, híba tobah de borbad óibo de, yían híba zane. Híba tobah óile fura koum tobah óibo de yían híba zane. Híbattú nozor yían, kéyal yían asé. Buijjó né? Híba insán. Buijjó né? Mon mani hotá no hoiyó. Ar hodún báiyain, hás gorí Rohingya koum, Rohingyar supporter kúa loiyóre, ARSA ye zimmadari diye fán gorí onora ziín hotá hoóra, onora gal meherbani gorí bon gorí félo. Hotá híin zattú hoó fore, ze zattú hotá hoibar ejazot asé, íba yó hoibo de. Onora mon mani hotá híin no hoiyó, onorar muúntu zennán dekór, ehón ehón hálot, Arkanor zominor hálot, Bútidongor hálot só. Héçe ziín ór, híin onora aññí dekkí de hoi hoi faribá. Lekin arekkán abaiya hotá, ziyán tuáñr hoibar kabel no tuñí. Ziyán tuñí hoónor zoriya fura tonzimor uore nuksan aibó, tuáñttú lage de tonzimor nam óibo bála óibo, hálake nam óibo de no. Tonzimor tuáñr gal yíanor zoriya tobah gorí félaibo. Endilla ziín Rohingya ókkol asó, koumor, ya, ARSA supporter ókkol iyóre báindore hoóidde. Onora héndilla gal no maijjó, onora gal híin bon gorí félo. ARSA ye hoi fare, hotúnot ki gorá foribó, hotúnot ki gorá no foribó, hotúnot ki hoó foribó, hotúnot ki hoó no foribó, hon hotá share gorá foribó, hon hotá share gorá no foribó. Iín ítara fakka gorí zane. Ekkán aroz goijjóm fura koumore, mor báiyain, añárar hókor jomaat ola dua goríba, zaré Allaye zeddúr toufik diyé, onora héddur zimmadari adai gorí zaiba. Incállah, biiznillah, arekbar aroz gorídde, Arkanor zominor maze asé de Rohingyar maa boin, baf báiyain ókkol, ítarar bóli beca beci dua goró bazi ókkol. Ítarar halot beci nazuk, hás gorí beci beci zagar maze de asé, ARSA ítarare keting gorédde endilla asé, dekór onora, iín attú kúli hoó no fare, onora nize baze telifon kontak gorí só, elakar iín manúic de asó, guruf bador maze. Onora telifon gorí, onora hóbor ati loi só. Ehón beci mukabela, beci mukabela soler. Alhamdulillah, alhamdulillah. Hókor jomaat, Rohingya koumor jomaatore Allaye aijjó foijjonto zita raikké, muúmikku zita raikké fán, onora dua goró. Baki ziín baten ókkol asé, íba zenne óibo goi, tobah de borbad ói fán, duniyaittú miti zagói fán, Allar hañsé dua goríba, incállah, biiznillah. Wa jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.